Jen la novaĵoj por merkredo, la tria de junio, la milita streĉiteco en la Proksima Oriento severe pliakriĝis dum la lastaj horoj. Malgraŭ diplomatiaj klopodoj de Usono por trankviligi la situacion, en suda Libano, la konflikto inter Israelo kaj Hizbullah akriĝis post kiam israelaj trupoj konkeris la 900-jaran kastelon Beaufort, kiu situas sur strategia monto super la rivero Litani. La israela ministro pri defendo Israel Katz annoncis che la israela flago de nove estis levita super la historia fortikaĵo, sekve de tio. La usona prezidanto Donald Trump publikigis mesaĝon en sia socia reto Truth Social, asertante che li rekte parolis kun la israela ĉefministro Benjamin Netanjahu kaj perperantoj, kun la gvidantoj de Hizbullah. Laŭ Trump ambaŭ flankoj konsentis nuligi la planitajn atakojn por eviti tujan katastrofon en Bejruto. Tamen, la deklaroj de la militantaj flankoj rapide vekis dubon pri la daŭreco de ĉi tiu interkonsento. Hassan Fadlallah, membro de la libana parlamento por Hizbullah, deklaris che lia gruppo rifusas partan armisticon, insistante che completa batalhalto devas ocasi antau ol israelaj trupoj forlasos la libanan territorion samtempe. La israela ĉefministro Benjamin Netanjahu emfazis en publika deklaro, che li avertis che Israelo atacos Beiruton se Hizbullah ne ĉesigos siajn atakojn. Malgraŭ la diplomatiaj intertraktadoj gvidataj de la usona ministro pri eksteraj aferoj, Marco Rubio, la perforto daŭris. Israelaj atakoj per senpilotaj aviadiloj en suda Libano mortigis 11 homojn, inkluzive de patro, filo kaj filino. Hizbullah reagis per pafado de kontraŭtankaj misiloj kontraŭ israelaj trupoj proksime de la landlimo. Laŭ raportoj de usonaj oficialuloj, Prezidanto Trump severe kritikis ĉefministron Netanjahu pro la pliakriĝo dum privata telefona konversacio dirante: "Vi estas tute freneza, vi estus en malliberejo sen mi, mi savas vian postaĵon. Ĉiuj nun malamas vin, ĉiuj malamas Israelon pro tio ĝis nun." La nuna konflikto en Libano kaŭzis la morton de 3460 homoj kaj devigis pli ol 1 milionon da personoj forlasi siajn hejmojn paralele. La milita streĉiteco inter Usono kaj Irano pliiĝis. Usonaj fortoj bombis radarajn kaj aviadilajn staciojn sur la irana insulo Keshm kaj apud la urbo Geruk. Responde al la paffaligo de usona senpilota aviadilo super internaciaj akvoj. Sekve, Irano lanĉis plurajn balistikajn misilojn al regionaj najbaroj. Du misiloj celis usonajn trupojn en Kuvajto, sed disfalis dum la flugo, dum 3 misiloj direktitaj al Barejno estis sukcese kaptitaj de usonaj kaj barejnaj defendaj sistemoj. La Irana Islama Revolucia Gvardio, konata kiel Irogoko, asertis ke ĝi atakis la ĉefsidejon de la kvina floto de Usono, kion la usona armea komando CENTCOM tamen neis. Frue hodiaŭ, irana atako per senpilotaj aviadiloj kaj misiloj trafis la unuan pasaĝer-terminalon de la internacia flughaveno de Kuvajto, kaŭzante severajn damaĝojn kaj plurajn vundojn. Ĉi tiu perforto okazas en la kunteksto de la tute blokita batalhalto in Gazao, kiu validas ekde la 10 de oktobro de la jaro 2025, sed restas sen progresoj pro malkonsentoj pri la senarmigo de Hamas. La nova encikliko de Papo Leono la dekvara titolita Magnifica Humanitas, kiu signifas grandioza humaneco, pri la protektado de la homa persono en la epoko de artefarita intelekto. Fariĝis vaste diskutata temo en la interreto kaj la tutmonda gazetaro. Ĉi tiu grava eklezia dokumento de 42.000 vortoj estis subskribita la 15 de majo. Rememorige pri la 135 datreveno de la fama encikliko Rerum Novarum de Papo Leono la 13 de la jaro 1891. Kiu siatempe traktis la defiojn de la industria revolucio. La encikliko estis oficiale publikigita la 25 de majo, en neordinara ago.
Papo Leono la dekvara mem presentis la dokumenton en Vatikano, accompagnata de spertuloi pri artefarita intelekto, inclusive de Chris Olach, la confondinto de la securezza companio Anthropic. Citiu estas de unua enciclico en la historio de la Catolica Ecclesio, kiu estis publicigita sen antaua oficiala latina versio. La cefa messaggio de la enciclico estas la morala besono protecti la homan dignon contra la riscoi de rapida tecnologia evoluo. La papo avertas pri la dangero, che homoi comenzu rigardi sin mem cae aliaen kiel optimumigendaen proiectoin. Li substrecas che homai limoi kiel malsano, maliunigio cae sufero ne estas defectoi forigendai per machinoi, sed fundamentai partoi de la homa sperto. Crome la documento tractas la raitoin de laboristoi, la privatson, la disvastigion de malverai informoi cae postulas la tiel nomatan malarmadon de artefarita intelekto en militoi. La enciclico enhavas historian pardonpeton pro la pasinta cunculpezzo cae blindezo de la Sancta Seggio rilate alla maljustezo de sclavezzo. La enciclico ricevis subtenon de gvidantoi kiel ĉefepiskopo Paul S. Coacley de Oklahoma City, kiu deklaris ke neniu teknologio povas anstataŭigi infanon de Dio kaj de Taylor Black, direktoro ĉe la Katolika Universitato de Ameriko kaj Microsoft, kiu substrekas ke la dokumento starigas esencajn demandojn al la teknologiaj gigantoj pri la potenco de modernaj algoritmoj. En neordinara cae corvarmiga okazaĵo, virino nomata Lea Wilson disvolvis unikan rilaton kun sovaĝa korvo post kiam ŝi savis ĝian vivon. Lea Wilson rimarkis vunditan korvon kaptitan en tegmenta de fluilo de najbara domo, dum granda grupo de aliaj korvoj flugis supre kaj kriigis kvazaŭ serĉante helpon. Ĉar neniu en la proksimeco havis sufiĉe altan ŝtupetaron, Lea petis helpon de fajrobrigadistoj, kiuj laboris kelkajn stratojn for de tie. Kun rideto ŝi diris al ili: "He, ŝajnas, ke vi hodiaŭ volas savi korvon." La fajrobrigadistoj konsentis kaj sukcese liberigis la birdon. Dum la posta veturo al flegejo por sovaĝaj bestoj, la korvo firme tenis la fingron de Lea Wilson, kion ŝi priskribis kiel profundan sperton, kiun ŝi neniam forgesos, post kiam la birdo resaniĝis kaj estis liberigita. Ĝi kaj ĝiaj kunuloj komencis viziti ŝin dum ŝiaj ĉiutagaj promenoj kun la hundo. Baldaŭ la korvoj komencis alporti al ŝi donacojn. La unua donaco estis bela plumo faligita ĉe ŝiaj piedoj, sekvata de branĉetoj, musko kaj eĉ malgranda birda nesto. Lea, kiu apartenas al la indigena popolo metis, akceptas ĉi tiujn donacojn kun granda dankemo kaj respekto al la naturo. Laŭ sciencistoj, kiel la ekologo profesoro John Marsluff de la Universitato de Vaŝingtono, korvoj estas nekredeble inteligentaj kaj kapablas rekoni specifajn homajn vizaĝojn. Kvankam estas malfacile pruvi la precizan intencon de la birdoj, existas multaj dokumentitaj kazoj en kiuj korvoj donacas objektojn al homoj, kiuj helpis aŭ nutris ilin, kreante fortajn sociajn ligojn inter la specioj.